Waangalizi watukufu wa CRTV, washizi wandzani wahe Komori na mbali ndzima, assalamu alaikum. Riparisana kama laada harumwa zila dakika zahanyu nyi wanyi udunga awingi, ompango wahanyu walikana una ezi zunguliyao harimwa Ikomori ya masiwa mane, Komori ikao maskini, ze télé za nafsia za Komori, ne ze radio za nafsia za Komori, zo handza zisaidiye omwesoni wahe Komori, sha ha usikitifu wa kuka karibu ne yezi, wakati mwindji uhandzo rema zembawa izo. Na izo haina uamini izo yafanyao yekashiliya. Yo nde mana awingi ompango wahanyu waheza zuha, ntsini mwa etélé yahanyu ne radio yahanyu, CRTV na Komori na mbali ndzima, ikao rirenge ahadi ya ukaya, lazima na pvwake djuwa, na pvwake mvua, na pvwake mwezi, na pvwake gidza, ngiyo wadjibu mdjuwe ezipvirao harumwa Ekomori ya masiwa mane. Na waangalizi wandzani harumwa omwadahanyo waheze sauti, uzingarwa ne mwanamshe watru Nafwati, wadjau ze kamera zingarwa ni Mwalimu Japan, upande wa utsabusa emapicha Mahmoud Papa, wadjau ye sauti yahe etélé izingarwa wadjau ni mwananyasi Abderemane Abdou. Mtekelezaji El Assad, waangalizi wandzani ha salamu ya pvili, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngasina Maore, Ndzuwani na Ngazidja na Mwali, no mahalani hohontsi pia, ifiriti haka handjia, harumwa ye Ndzuwani, wandru wawana, wamba iredjei, ye Maore yo indjilwa ni wanama bungu rangu kabla ya istiklali hata uhondra leo. Wadjau ye Mwali ngayitsotswao, hawana nyi vurongo na uvurwa, ye Ngazidja ipara tama ama inotabilité warambuwa wadjusa shehitswa. Izo ndo maudhui waangalizi wandzani, ridjo urankwa dzitso udjumwa ye hawa iyo, hapvo yakaya baadhwi za maingu, wakati ngazandzo zikaye wakati kao kapvatsi mvua yandzao inye. Na wadjau djuwa ngalidunga handza liwale wakati kao yasi hazi itsanganya ndrondrondro. Yayo ndo mafundo waangalizi wandzani, rakusudia usiku wa leo rikaribise awingi mwananyasi Abdallah Abdou Hassani harumwa ze plateau zinu, ili hudja rinakishi mbapvi udjumwa ye hawa ya siasa ipvirao harumwa ye mezi ila udje mezi inu, na napvo ikao ndo pvwa rafaliki, hapvo mdjuwao ya ukaya, harumwa wandru wa Komori wandzao ye Komori inu, karitsu amini hama nga wandru ikao ngwayandzao, hama ndo warumishi wa CRTV na Komori na mbali ndzima. Na yapvo dalili zindji, ngamdjo uzitsaha mzidjuwe, na izo nde zasababisha rikaribisao, ro walo karibu ne yezi, ro waremao ye yezi, ro wapvahao ye mafura ye yezi, ro wairudjao, ro wazingare mikoba yahe nono, yaheze nono zahe yezi, wontsi pia ngaro karibisao harumwa ze plateau zinu, ili haina mkomori mdzima ashinde yarambuwe, e Komori ya leo ngiyo namnadje, e ipvoso ndapvi, e ika ndapvi, e ridjo handza iwaswili ndapvi. Ama mwananyasi Abdallah Abdou Hassani, haina suala lontsi pia lidungana ne salamu, sha ngarishiyao hari hari zindji za ukaya Abdallah Abdou Hassani hakantsi shehiri, député Sidi yaelewa, Abdallah Abdou Hassani ha dzina la Agwa, hakantsi shehiri isho kadjelewa. Na hapvirana na mawaziri mendji. Ama ngarishiyao uka uhulwa, e kweli hulwa, au kudja hulwa. Ndani waangalizi watukufu, washilizi watukufu wahe Comores TV, Comores FM, ne CRTV, lo suala dziro, suala lokaya uhulwa. Suala yo kedja ndjipviya, hoka wamdjo faniswa na nama, na mazuki wangu, na makadre. Ngandzo nambiyo kahundri ho paro malani iho. Sha mndru kamba tsihulwa, koko djo shinda nule. Tsidjibiwa hadisi iyo, okaya mwisho wa nahari, taloka zandru ndrabo, mwendera do Ngazidja, hwamba sheri ndopvi wakantsi. Abdallah, naridunge inu hulwa, rintshe dossier iyo. Ndjahulwa. Yaho wandru, wandru wadjina wanu, ngaridjo djadzi madi. Bahi ndjahulwa. Tsi kwandza nulwa. Tsi ridjuwe namna. Tsi kwandza nulwa sha ndjahulwa. Naam. Naam. Tsi ridjuwe hadisi hata djeka yo kandzo. Hadisi ngodjuo kaya ye sirikali inu ngo wahara swafi ne luwa inu yahe mabiduni. Na mi ngamprofite pvanu nundre shabaha shinu, nirongoze sha ndo wanazidjana wa l'université, neze collège, nzo lycée, neze likoli za première. Mndru ulo bada utsi harumwa ndzima apvo ntsumrongoza. Uka wo tsi mndru udjwelewa, wo mndru ikawa misuruka ngudjo sindihwa. Sha mrongozo yena mndru ulo likoli, hata djasu l'université. Surtout ndo wanazidjana waka pvanu djana, Mnyezi Mngu nawatukuze. Handa ndo nosoka mimi tsiparwa. Tsiparwa etemu yahangu nende nambilwa apvo ye hindri ni yawo ndzima. Ndo soutenir ye loi ivotiwa. Ikawo mimi yanipara, na hadisi mi naye tsi Bashari. Nde mwa pvili mwa Bashari hambwa Mohamed Djaludu. Wana ushahidi wa Ngamina wo ushahidi. Lazima. Ndo ushahidi? Ushahidi. Bo bwalasa. Mimi hwandza hena mba ndrongo ndjambao pvanu ike na preuve. Hoka ngamdjo tsauwa ntrahise mdjeni, no ntsitrahise peuple comorien, samahani. Bo bwalasa. Ndo pvwaka ye action. Ha? Ndo pvwake mba hindru. Ha? Tsa iyo. Apvo ngamtowo tsena neze simu za Djaludu. Tsa inu. Ha? Heza yapvo, heza apvo, wandru waone. Ha? Msome bo Wakomori. Ba ntsudjuwe mwana wa mara mwa mumini pera manga za adresse zimpia tsizundrila ndapvi. Ha? Tsa iyo. Ha? Hausa tsena. Ha? Ze simu zahe dunia neze konti zahawo neze telefoni pia ze internet ngizo yapvo. Djodjo Wakomori waone. Eka ngamwandzo nifanye carton kuu mmone. Halafu, mwanama Lasadi, mi ngamsikitiho, pvo walo Wakomori wasindihwawo wehiwa. Baada tsiparwa, na mi ngamprofite mke makini nyi Wakomori uka, ndjoka tsamba zindji, zilo harumwa e pouvoir inu, sha pvanu pvaha ndrongo zambwao na ndrongo pvoko zoka zambwa. Ngamina confiance uka kapvatsi dhwamana wa daula udjo namba ndrongo, uparwa nisha ndje nzambe CRTV. Iyo na wakene confiance yahangu. Sha mdjeni, iyo mbapvi yo ngami tayari nilazwa she hitswa, sha hena secret ya mdjeni, tsina hui pardonner djo kadja uka pvanu apva ngamina mwana ulo senka. Eka tsi zulu, apvo mwana wangu azulu. Eka tsi uzu wo uraiya wahangu, apvo mwana hangu amdjo muza. Eka tsi kubali tsi corrompewa ni mdjeni, apvo hata mwana wangu ngudjo djuha corrompu. Apvo nge bidi iyo na assume uka mi tsizalwa ni mdzadze umwendza ufahari yawaniliye ntsi inu. Apvo nge bidi iyo eka ndjarithi ye ntsi mdzadze wangu yanrithisha yo, apvo maudu nguna pizo. Nge bidi nirenge iyo. Mwanama Lasadi ntsidjo tawaru mwe sujet. Baada mimi tsiparwa. E hadisi yangu, e mission yangu ndzima, ndo ushinda nimobilizo ye parti walemevu, handani ritsifanye mapvano. E ya pvili, wandru watsendo assemblée wendji. Sha eka ngapvo wadjo kwendo assemblée wendji, ndasi rabidi rambe oui. Rifanya ze contrat, isho nakaunikiwa, tsinikiwa, ye mvua yinyi, tsundru wandru washinga womba madji, tsihala ye ndro, tsitiniwa, ndjadjo subuti nambe ntsunwa madji harumwa tabwa djuwa. Mdjo aune roho. Sha tsina ukubali, nidunge dini tsonde yahangu, pvanu mi ngamdjo djuwa ndunge dini ya sha nelawa pvala mdjo ndja msirini nswali ye ya Imamu Shafiu. Sha ngamwedo ha tabu. Sho tsi nde djoka ntsodunga dini ya ukatoliki ha mapesa, ngamdungo ha tabu, sawa no waka Galawa, no walo Moroni, wa uzo mvinyo, no wo kwa wanwa. Sha ndo mshahara ha tabu apvo mesha lo ya pewu. Iyo ndo nadjwandzo wanama madéputé, surtout welewe. Hoka sheri mimi nakantsi. La ilaha illallah. Hata ngamsikitiho apvo nambwe hadisi. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Comores fini. Comores fini. Wala Comores perdu. Hata ngamsikitiho. Shefu Bashangu apvo nzambao ngamsikitiho. Heze ndrongo Djaludu mimi ya natsusoma akaunambia. La ilaha illallah. Yashinda yeleza député Sidi, na député Amdudu, na waziri Okasha. Ne mwana Mafilo. Ngamsikitiho. Mimi ntsono ka pvanu ngamnake ajali mwa entsi. Ha? Ne député watru wahe Tsandra. Ha? Na fundi Abdurahmani tsidje. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bwangazi. Bwangazi ngarirohorwawo djakatsa. Mwanama Al-Asadi nihwambiyeje. Tsihwambiyo kaya. Ngami tayari ntsindzo plainte ne madéputé wangu. Shehiri na kantsi. Sidi hashikantsi saa 8, ayisafu kare na dakika 40. Zadjiyo. Za mtsana. Halawa saa 8 na dakika 11. Mimi tsindjiya saa 8 na dakika 30. Hena mndru ndjo mvumbwa pvanu ngudjo djuwa atsindze plainte. Ngwadjala nde pouvoir watsutsaha sharia, fatsuze mndru tsena yarudi, yamba, wambao hende hore. Apvo ngami radhi nihukumulwa ne sharia kamwe, neka kwadja nshitaki bo Wakomori. Mwadjuwa ze kweli zilo pvanu. Baho wandru wauna mdo wa raho riho. Uke ko bido siku namba Radio Ngazidja nzingarwa. Ngawena udhibitifu, eka ntsina udhibitifu. Ne hantso magoba nate mandenu ise. She katsifu, hau tsifuma, no wendji, wake kwahuziwa, hawo wendji watsikrompewa, ngami tayari nende fidiya he ntsi inu, no wendji wang'aunihe. Baada tsende, wanambiya zila, tsipvosha he naka upvosheya. Ye mbitu yahangu ndo ende natsahe ma notable, nshinde niweleze, wadjo assemblée. Ami motro amdji pvoko hata msondje, ho mdjini hatru, wendo pveno eti fude, pvankwele notable nge rohorwao ni wendji. Ngamneleze notable ndo pvata nimbe ho assemblée. Yende ya soutenir kawi. Tsondo kapvo ntsi kweli zi ngamanya tsi bure nizundra we ma notable wahatru. Nrudi neleze mashababi, welewe, rende rarwe mapano, ridwamba wiri kubali wadje. Tsimuzisa Djaludu, ngamwandzo ndjuwe e vérité ilo pvanu. Oka mi tsibala mkalimani, tsibaliye mkalimani hwenda iho, yende yado tafsiru ka mi tsidji shizungu. Tsamba mwandzo ndjuwe wewe, mfeda udjo koyundra harumwa entsi yahatru, pvangu nidjuwe mfeda ridjo kondra ne Kuweti, ba hizo Djaludu yana bwabwa la Asadi. Pvangapvo ukotsi no udjo nizambe pvanu. Hamba, emnantsi wa mafitsa makomori ukubali ukaya, hunu ngaridjo rende pvoko mbe ka iritungu yuzini, edjo kola mbe ndro apvo ndo. Pvoko ena mdje ndjo kodja ngudjo ruda Maurice, hau Seychelles, hau Dubai, hau Bush, ye hunda hu. Eka nyina hindru mdjo pvwe galawa. Hayamba. Hayamba wola Djaludu. Ibidi mwelewe ka, mimi wami urongoa pvanu mi tsi nde kinao mabiduni, mimi, mi nde mwa pvili, mwa Bashar, mi nde mwa akili. Harudi haroneso ka, mwanama, ngamunadhiriyo. Yeke loi inu kedja pase ngapvo risque mbili. Président Sambi, ngupvulwa she hitswa, hau Bashari, ngupvulwa she hitswa. Yenda pvondze iho. Ngapvo keri rivoti ya tsutsu pvulwa she. Mara, kanda mina shipvuhe no wendji wa imantimizi. Tsuzisa eza habari. Hamba pvanu anu mapesa anu ya mabiduni yanu, pvanu yesaliwa, oke sirikali wale mendji. E notabilité ya hanyu, wale mendji. Makadre wa hanyu wale mendji. Mawakala yale mendji. Nyi mashababi mle mendji. Ye mndru djawe kadja usaka ngapvo ushahidi. Au usome wandru waya. De. Ana bo hahonesa ushahidi wa hanionesa ushahidi, sha hena ndrongo zihane daraja, eka tsi ndzo ye plainte, yo ndo suku ndjo vumbwe notabilité. Yo ho parquet, au? Ha, au suku ndjo endo parquet, iyo ndo usiku ndjo vumbwe notabilité. Hoka pvanu wevumbulwa ngwadongo ha madjini, pvanga pvwata wahulwa magari. Ngapvo usiku nako négocier yo ngapvo yarenga 5 millions. 5 millions, cash, notable lo harumwa yezi. Sha tsina usubuti nivumbuo ka wala hala harumwa ebavu. Sha ngapvo wakati pvo kwamdjo zamba, kapvadja ha ndrongo zitsona mwiso. Pvanu mdrona halata wadjo nshitaki, ni mdru ndjo humvumbwa pvanu. Ye bwabwa bwale Habibi Filo mtukufu yadja pvanu yako défendre yezi bwa Ngazidja, sheria kantsi ya kurompewa, isho ndisho nakantsi, wisho, wisho, wisho. Mi na Sidi naye, mi natswelewa, na pvo tsirenge sho warenga. Ndo kondja djola sawa na Sidi, oka motro wa mdji kali sawa na mfoma mdji. Tsilihe kiasi ya hangu. Sha sheria kantsi, Ndisho wisho, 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 shagri. Hama chocolat, canapé. Iyo ndiyo natsokantsi. Kiasi uka bo Wakomori. Mimi ngamsikitiho, surtout wondro shababi djami, hamba wandru wawo natso hudja. Engwadja pvoko mimi mana namba no. Tsina udjuwa mba no hau irane djaswili o plafond. Tsi tracé plan yahangu tsaswili ho, e madéputé watru waswili. Tsende tsihundru ka ngapvo ajali. Apvo tsina ukubali mbeke tsini kwa miliari, nke ajali mwo mdji nazaliwa mdji wa Ntsudjini. Hau nke ajali mwe le bavu nazaliwa ye Tsandra. Hau nke ajali heshesiwa sha Ngazidja. La wallahi, mi mwana mwaramu mumini yaka pasoko yadja na indépendance. Ntsidjo wenda Beti Salama wadja na indépendance wanikwa ze 500 000, hata ze ndrongoo zidjirwa hata za Maore watsosubutu zamba. Mimi, Président Sambi no wandru wahe, nasome Alam Nashirah, na wasome Zazulu, na wasome hata mi tsipviru gangi wakati futsi wono. Tsikantsu ntsanu bwala sadi. Tsilaho zimwiho ndja maruha, wandru weso katsi futsi somwa hitima, apvo zo zimwiho mzidjuo. Tsipviri dua. Mimi, tsipviri dua. Yedjo nihatimisha Mungu, sha tsi nde ze dua zawo izo. Na watsosema watsike makorompi. Sha hosoma mimi nke korompi. Halafu amoneso ka ngami radhi bo député, Amdudu utsindze plainte. Abdallah Gwande uzambo pvanu. Sha mtsiparwa na aibu, ba ngapvo preuve sha ntsivumbwa pvanu. Ntsidjoparwa na aibu. Ngami radhi waziri Ukasha utsindze plainte kandjahundra. Ngami radhi député Sidi mtukufu utsindze plainte. Ngolewe hadisi. Eza hahe, député Ndjizi, wo tsimhundru harumwa kartasi, sha ndjamhundra apvo. Mweshelee. E madéputé bana mumini wa uwandzihwa harumwa liste, ne notabilité wenda apvo. Hata ngamtowo secret pvanu eka mdjibiwa ndizo, kamdjadjibiwa ntsutsaha nzidjuwe. CRTV yahanyu yandzihwa iho. Sisi. We, mwandzihwa iho. Mwandzihwa iho. Ye yadja akaurongoleya pvanu suku yo pvwatolwa, pvwafanywe contrat he 300 000, nde mhuu wa hali wa twani, wende yambilwa yadje yarongowe. Kuiparisa iho. Tsiparisa iho hata signature ya CRTV ngiyo pvanu yapvo. Eka mtimiziziwa, hau kamdjatimiziziwa, sha ndo ukaya, pvapvo towa budget ya 300 000 francs, ngamzamu amdjodjwa nyi CRTV mwantsindze plainte pvanu. Ngamina udhibitifu. Ntsinipvitsize banyi nde kina. Naam. Ngamdjodjo mdjihanili. Naam. Abderemani nawe, ngamdjodja pvanu mwambe kweli, hau ndrabo. Sha eka mwamba ndrabo, ewe. Nanu, ngapvo droit de réponse ya, voilà. Twende, twende, voilà. Naam, naam. Eka mtimiziwa, hau kamdjatimiziwa, hau kamdjanikwa sho muhimu, isinye wapvo, signature ya CRTV, mwanikwa 300 000 francs, ye mhuu wa hali wa twani yadje yarongowe pvanu. Apvo aminu katsi kayiho. Halafu. Ndo oneso Wakomori uka, we wamba wi, neke ngawe dhwamana, hoka haroneso kaya itsondesha Président Sambi ngashidjo ulala, hau Bashari, hoke mapesa yanu ye mabiduni harudana mbiyo kaya. Eza kweli, ngebidwe mabiduni wanu, wadje warenge uhuria wa shikomori. Pvanu ze ndrongoo zambwa pvala zila kweli, ula ndo kweli. Wadjodjokana uhuria wa shikuweti, hoko wandru wangu hama masakalavu. Wao kwatsina hata papier attesté ya mzalihano. Apvo ngebidiwa wadje hunu, sha ukubali uka hunu ngwadjo wakentsi hadja atsahe hindri. Ndapvo pvwalo ndrongoo hindri ni Komori. Halafu hautimizi ye hindri ni iyo, izo kweli. Abdallah, tsila iho Maluzini, shehiro watukufu wawo wakantsi, isho ndisho nakantsi, ha? Isho ndisho nakantsi wisho, wisho natswelewa, wowo welewa yo shawira hawo, sha Mnyezi Mngu nawadhulumu, yeka ngwandzo wadhulumu e Komori, Mngu nawapvehere kawaono kayo heri. Sha mimi, ngamono kawadhulumu e Komori, he danger heli mahadisi, wowo wanambia, amrudi ntimizi, oneso ka. Baada ndelwa, hautimu, iko bidi uka pvatsi nde tsipvwe sha 2 millions. Wewe? We, mimi. Sha, ndjenda, ndjenda, ndjenda. Sha izo mongoni mweze ndrongoo ndjo kodjimlisa ho parquet. Neka kwadja shitaki, apvo kwatsi sirikali. Eka kwadja nshitaki, iyo tsi sirikali. Ono mnedja nwambo ndrabo, hadja kantsi harumwa télé, havungwa isimu za wandru, ha? Pvo kwatsu wakati iyo, ngamnégocier, mtukufu waziri Mhadali hapara Djaludu, ha? Yapvo ngamwishiyo, ngamroho waziri Mhadali pvaharwa le gari ngundjiyo. Waziri wahe mahakama na mvumbo apvanu katsuntsindza plainte. Ko izo kweli, uliko tsindzia. Zo ndrabo, amwambo ndrabo. Ko waono. Zo ndrabo. Zo ndrabo, ntswamba kweli, sha mwandzo bo waziri, bo waziri, tsa zinu, tsa zinu, ne telefoni una kapvo neshiya. No wandru napvirana nawo yapvo. Yeka zo ndrabo wende ulo ne mahakama, ika kudja ntsindza plainte, wallahi Bibi Sambi yo towe yapvo. Oka kutsuzingara ye droit yaho ye hantsi yapvo, ngapvo mndru andzo asise baya harumwa entsi inu, kutsushindwa mhukumu. Ne kali mbaya nilisisawo, no nshitakiwa, ndjelezo parquet. Neka kadja zifanya, bwa Komo intarehi. Sha hewe, ngamzambo. Hewe, inu ntsi, mdjuha mundru ntsi, ngamdjo korithisha wandru mazamo, ngamtimizi ba ngamsikitiho. Sha Mngu nadjaaliya ye wele wa djami. Kamfupi mba wanu mwesi la iyo ritenda nyiro. Tsitimizi, ngamsikitiho, ka ngamyeho wo mlima wa dossier uwo, ridjere ndo mbanu zambiwao.